Aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku Mama Siska. Di video kali ini aku mau nge-share ke kalian waktu aku bikin resep ala natto atau natto KW. Pokoknya ini gampang banget, beda dari yang dibayangin dan rasanya jauh lebih enak daripada natto. Ini cocok banget buat kalian yang penasaran pengen makan ala-ala natto tapi nggak berani sama baunya. Kita tonton aja resep yang ala kadarnya berikut. Cikidut. Oke guys, karena natto itu bahannya dari kedelai yang difermentasi ya guys ya. Jadi aslinya tuh natto tuh dari kedelai yang difermentasi lama banget sampai menimbulkan bau. Nah ini sama kayak kedelai di Indonesia. Kalau di Indonesia kan hasil dari fermentasi kedelai kan tempe ya guys ya. Nah jadinya kita buat seperti ini. Kita pakai tempe yang belum jadi. Seperti ini guys bentukannya. Yang penting berhasil. Yuhui. Oke guys, untuk bahannya ini persamaannya natto Jepang sama Indonesia ya. Natto ala aku itu kedelai sama-sama pakai kedelai yang difermentasi. Bedanya ini kedelai fermentasinya lebih enak. Jadi yang kita pakai ini adalah tempe yang belum jadi ya guys ya. Tempe yang belum jadi, kemudian margarin, dan kemudian ini pengganti wasabi sama sausnya. Aku pakai saus biasa sama mayones. Aku pindahin ke plastik biar persis sama kayak modelannya natto seperti yang lagi hits itu guys. Yuhui. Oke guys, kemudian yang ini kita kasih masako ya guys ya. Masako atau roiko ditambahkan sedikit air, habis itu kita saring. Udah deh kita goreng. Dan by the way, kasih masakonya jangan banyak-banyak ya guys ya, karena dari margarinnya sendiri itu udah asin banget, udah enak, gurih, renyah. Ditambahkan mayones sama saus makin renyah juga. Yummy. Oke guys, sekarang caranya kita masak kedelainya dulu. Nah ini apa namanya bedanya kalau sama natto yang asli tuh kurang lengket ya guys. Tapi kalau kalian mau sama persis buat konten, misalnya buat konten mukbang gitu, kalian mau buat yang sama persis, tinggal kalian tambahkan tepung maizena. Itu nanti jadi ada lengket-lengketnya, tapi baunya bener-bener nggak enak ya, nggak sesuai ekspektasiku. Jadinya aku digoreng biasa aja. Kedelainya digoreng biasa aja. Nanti yang udah kena bumbu bumbu masako ataupun roiko yang dicampur air itu kita saring dulu, kemudian kita goreng sampai mateng. Setelah itu kita baru pindahkan ke tempat yang seperti di natto yang asli itu, seperti bentukan natto yang asli, terus dicampur sama saus dan mayones. Jadi deh guys, yuhui. Oke guys, tinggal diublek-ublek. Jadikan guys, yui.
Dari Sabang sampai Merauke, hanya janda yang paling oke. Ayo, Walau mukaku kayak triplek, tapi cintaku padamu real, no fake.